leboha le nna sebaka se ke betseng ke se fuwa hore nke ke re letho ho lona kajeno mme jwalo ka mehla ke laetsa bobi ba morena modimo bo ileng ba etella pele ba Israele ho tloha Egepeta ho ya kena Kanana bo ba hlekela dira tsa bona tseleng hore bo be le rona le kajeno lenyolo ile neng le tsamaya le bona ha bobi bo le ka pele lentse le ba ruta le ba tataisa le ba eletsa le ba jwetsa hore na ba sebetse jwang hore ba tle ba yo finyella Kanana leo modimo o itseng lona lenyelehile ne le ena ka sebele ba se kebe ba ikgantshetsa lona le lona ke leboha boteng ba lona ka hara tshebeletso ena ke leboha moya o halalelang o nang le rona ka mokgwa o jwalo o re thusang ho utlwa le ho utlwisisa o re kgothatsang le ona o re kgothatsang o re rutang tseo morena Jesu a re rutileng tsona hore hopotsa tseo morena Jesu a re rutileng tsona le hore thusa ho tseba tseo ena a neng a e soka re di utlwa ke ena hore moya ena a halalang kajeno ke titjhere ya rona ke moruti wa rona letsoho la modimo le etsang meka le mehlolo le bileng le fodisang le be le rona tshebeletsong ena hore re se ke ra ba batho ba tlang fela jwalo ka ha eka re tlile tameneng jwalo ka ha eka re tlile concerteng ebe re kena ka tsela eo re keneng ka yona re tswa ka tsela eo re tswang ka yona fela re ntse re tshwana le ha re ne re kena re a lokela ho ba makau le matata a kenang ka metsing a omile a be a tswe ka metsing a omile mo tshwana ho bona le ha re se re tswa ka kerekeng hore tjhe batho bana ba tswa kerekeng le ona se kerekeng fela ntate Dinkwana ya setjhaba sa modimo ha o tsa ho ya setjhaba sa modimo o lokela hore ha o fihla ho ba nleng ba o bona pele o fihla kwa ba lemohe hore ha o sa tshwana le pele hobane kerekeng ena ke moo matla a modimo a ho tsosa Jesu Kriste bafung a leng hona teng mme a lokela hore a teng hore a phikolose lefika leno le pelong ya hao le o imetseng lefika leno le kelellong ya hao le o imetseng lefika leno le bophelong ba hao le o pitileng matla a tsositseng Jesu Kriste bafung a o thuse jwang ra di ba nkgono ka ditshwele tse tsa hao tse ra leboha ka ditshwele tseno sa hao re leboha le ka sona sebete seno sona le sona sebete ke ehlile ke bomodimo ho ba sebete ke bomodimo ho ba bohi ke bosatana sebete seno se nepahetse seno fela bele ke hore se sebetse modimong se sebeletse modimo ke modimo ya o bontshitseng baloi bano mohaisane eno ha o ya ntseng a fetoha a etsa ke modimo ya o bontshitseng ha o bontshetsa yena hore o motshehe o motlake o tsamaya o bua ka ena o bontshitse fela hore o bone boholo ba hae hore na o no o kenyakenyana le ntho e thata ha kae ha ke ro wena o bona tshwena di kena mohaisane fetoha tshwene o fetoha ntho tsena kaofela o tshwenya empa taba ya wa mana modimo pelong ya hao ho ya ka tsela re mo amohelang ka yona ho kolobetswa ka tsela e re kolobetswang ka yona ho amohela moya o halalang le ho ithuta lentswe la modimo hore le ahe pelong ya hao ke tsone tse o thusang wena tshwara hona moo se ke wa hlola o sa hitla morao moratuwa wa ka ditaba tseo re tlilo qoqa ka tsona kajeno ke ditaba tsa temana ya 13 fela bukeng eo re ntseng re ba mme tsona di baleha ka mantswe a reng ya ba Bajuda ba bang e leng dingaka tse reng di ntsha batemona tse sollang hohle di leka ho bitsa lebitso la morena Jesu hodima ba kenweng ke meya e mebe ba re a le laela ka Jesu ya bolelwang
ke Paulosi re ya le laela ka Jesu ya bolelwa ke Paulosi. Banna ba etsang hoo ba ne ba supile e le bara ba mo jota Sekefa moperesita e moholo, empa moya o mobe wa ba araba wa re, Jesu ke a mo tseba, ke tseba le Paulosi, empa lona le bomang. Ya ba motho eo motemona a leng ho yena o itiela hodima bona a ba beta, a ba etsa hampe ba baleha tlung eo ba hlobotse ba le maqeba. Taba ena e emere ditaba tse ngata ka mokgwa o makatsang. Ya pele ke hore batho bana ke dingaka, ke bajuru, ke bara ba moperesita tempeleng ya Modimo Jerusalema mane. Batho bana bongakeng bona ba bona ba re bantsha matemona, ba re ba leleka matemona, ba tswa jwalo bona. Mme ntate Mokone o qeta hore etsetsa taba e ho bolella taba e tshwanang le ena ya batho ba tsamayang ka dikgetsi ba ntse ba lelera hara metse mona, ba ipitsa dingaka kapa ba ipitsa ba profeta kapa ba ipitsa ba phekudi ka moo e ka bang ba ipitsa ka teng. Mme batho bao ba e ba phoqeng hobaneng ruri ha se bona. A ke re bona hore na batho bana ke batho ba makatsang haka kang ba supileng bana, ke bana ba motho wa le mong. Ntata bona ke moperesita e moholo tempeleng Jerusalema mane. Hoja ebe bo mopapa ba ne ba nyala ba tswala bana, ne re ka bapisa ka mopapa kerekeng e Katoliki hore na ha mopapa a tswetse bana, jwale bana ba sa latele tsamaiso ya mopapa ya tempeleng ya hore batho ha bana le mathata ba etsetse ditjhiso, ba etsetse mahlabelo a tefelo a sebe le mathata ano a bona, eba ba nka dikgetsi bana bano ba mopapa ha ba etse dirosari, ha ba etse dinovena. A ke re ha mopapa etsa dirosari, etsa dinovena, jwale ba ha ba etse ntho tseo, ba kgetha ho tsamaya ka tsela e nngwe e tsamauwang ke batho ba dingaka. Bjale le bona seba le rona re dingaka re bile re leleka batemona. O bona e ka e ne tla be le taba ya mofuta o feng eno, e ne tla be le taba e makatsang. A ke re gore taba ena re utlwisise ka tsela e gore nna ha ke tswetse bana e le bana ba banana, jwale ke le moetelli pele kerekeng moo, ha ba tshwanela hore be ba tsamaya tseleng ena ya ntata bona e mma bona a shweleng a ba siya ho yona, ebe ba kgetha tsela e nngwe, ba se ba re he gona re dingaka, gona re eng, gona re eng. Gore o utlwa ka e tla be le taba mofuta o feng, e tla be le taba e makatsang. A ke re e tla be le taba e ba e qapileng seelemeng, e ba sa holang le e ba sa tsebeng le hore na ba e sebetsa jwang. Bona bothata ba batho bana ba qala batho ba kgatluwe ke tsela ya Paulosi ya ho sebetsa dintho, ya ho leleka matemong. Bona ba ipitsa dingaka tse reng di leleka matemong, ha ba lokela ho leleka matemong ba re ka Paulosi ka Jesu ya bolelwang ke mang. Bomme le bontate, le na le dintho tsa lona tse tsejwang ke lona. Ha ke na thahasello ya ho di tseba. Metsi a nentseng le a beha moo, le ilo tswa ka ntho tsane tsa lona tsane tse makatsang tsane haemane, a tla le qaka metsi. Le a nkutlwa, ha se moo bapallwang mona moo re ke utlwile hore mona se ka ba ya jwalo, di tla o tsietsa dintho tseo. Ha se Jesu ya bolelwang ke Paulosi, ke Jesu Kriste, ke Jesu wa Nazareth.
mme o tshwanela o be le boemo ba o bua ka Jesu Kriste ka o bua wa Jesu wa Nazareth. O ka di reka ntho tsena, o ka reka wa roka wa ba etsa entle ho feta ena ya ba o tsamaya jwale o ilo tsamaya o ka ntho ena o wa tsamaya he ha ke tle mona ba tlo nthokela le nna ga ke fitla mane ke tle ke tsebe hore ka Jesu wa mokoni enwa di tla o tsietsa, di tla o qaka. Re a utlwana batho ba heso. O tshwanela hore ha o etsa ntho o etse ntho eo o e tsebang, mme ntho eo o e tsebang o lokela hore o e etse ho latela methati e nepahetseng ya yona. Senyesemane se re ha o hlalefisa sethoto o tla sala le sethoto se hlalefileng. O hlalefisa sethoto sona se tla dula e leng fela se jwang, fela se hlalefileng. Kaleo ya bohlale ke ho etsa jwang, ho tshaba Jehova. Motho ya sa tshabeng Jehova ke sethoto. Ha o apesa motho ya sa tshabeng Jehova se apara. Ha o kolobetsa motho ya sa tshabeng Jehova o etsa jwang, o kolobetsa sethoto. Motho ya no tshwanela etse jwang, a qale pele ka hore a tshabe Jehova. Mme ho na le methati ya ho tshaba Jehova. Ha o tshabe ka hore ke a o tshaba Jehova, o qale jwalo. Ho na le methati e bolelwang ke lentswe la Modimo. Akere ya ba a ba tsietsa matemona batho ba. Paulosi pele a kena bosebeletsing bona ba lentswe la Modimo, motho a neng a etsa mosebetsi ono hara baditjhaba e ne le Petrose, eo ka letsatsi le leng a neng a fihla a ya tempeleng. Jwale tempeleng mane hona le monyako o thweng ko motle, moo batho o neng o ena le motho ke a bona monyako o motle kwana moo neng ho kenwa le teng, o tsuya le teng. A kere ka mokgwa re balang ka teng. Mme ha ba ile kena ba fumana motho ke enwa o eme o dutse fatshe o kgakeditse o kopa hore ba mo fe letho. E ba re ho yena ha re na letho leo le ka o fang lona lena leo le lebeletseng e leng tjhelete, gauta le selifera ha re na tsona, empa seo ke nang le sona se seng fela ke lebitso la Jesu Kriste wa Nazareta ema o tsamaya. Na ya utlwana taba lebitso la mang? Jesu wa Nazareta ema o tsamaya. Baraba se kefa bona ha ba re Jesu wa Nazareta, ba re Jesu ya bolelwang ke Paulos. Jesu ya bolelwang ke Paulos. Wa bona taba ya le timona le ya motsebe Paulos le Jesu le ya motsebe ene le buang le ena go hona le Jesu mo nya bitswang ba re Jesu, hona le mo nya bitswang mang ba re Jesu. Ya o buang ka ena go ba lo tsana e bua ka wa Nazareta ka pa e bua ka Jesu Kriste. Ka utsietsa ata etsa wang ata utsietsa matemo a tla kgutlela ho wena, jwale a tla tloha ho motho eno o reng wa mo thusa. O bona motho a ipakela tsietsie kana ka ana ntsa itsamela ho le monate ho sena letho. Jwale eba ka lebaka la ntho ena ikenyang kana kgetle pele kenyang kana, jwale eba matemo ko re a bona motho a mokana ka nna ha matha mona a tsotse na ke ntho go a tsotse ya bobedi a le maqeba o tsotse hape o jwang maqeba. Motho ya maqeba o hloka ho etsa jwang, ho thusa ke batho ba bang ba re he motho o maqeba o tswa madi, re tshwanela re mo kwale madi a fela o jwang o le kana le mang le nna je ko re ke ntwe jwang teori le mohlanga ba se mba fodile o sontso ba bona ba ga ba se kefa ba ne se ba tsaba no tsabatsi le fela ba ne tsaba ba tla ke ya le wa botlakwa ya a mo tla mo shelo
o ntšebile wena o tshwana le motho ya ne ke ka mo thusa motlangwana o tla bo balela batho ba mpolelela gore motho ga ile a ka tshwarwa ke lefu lena la kelelo le bitswang bohlanya a hlahlanya hantle le ga ka ba mo fa ditlhaka tsa mofuta ofe kapa hafo e seng gobane bohlanya bo satswa a se a tlile a fodile wena go se o setseng dikgong tsa gore na ha ne a hlanya o ne a etsang jale gore mehleng ye ya di-facebooka ya difoto ya marangrang kore go ka ba jwang ga nka tswa mo se ke le jwang go tla tlala fatshe le la kere ha ke fola ha ke a ipola ke tla ja ha ke o tla ja o zo tlatla o zo hlantshwa keng o se o hlantshwa ke ditlo se ke wa ikenya ga dintho tse sa o tlamang ha ba le re tshaketse ho nepaetse re tshakele mona go tshakele o bona re etsa ntho tsa tsona tsa bohlanya tsena tsa go tsantseng ba dika ke ga ya mofuta o penya ba tsantseng ba dika ba tse ba dika fela tse ba ke ga ya mofuta o re tloelle le bohlanya bona ba se ka hlanya e kgahlwa ke bohlanya bona ba rona gobane bona le mothati o lokelang go tsamaye go tle o fihle mona mo seng go bidikwa teng ke le ka ga le kene le bidike le ke le utlwe fela gona go bjang go bidikwa jale ha ba ya go kgatlha ntho eno go na le mothati wa go tsamaya tabeng e jwang Petros e ntse le monna fela wa mohwebi ya tshwana le bahwebi ba bang ba naga eno ya habo ena e ne le wa mofuta wa batho ba tšhehang tlhapi ya ke ba bang re a tseba gore bona e ne le ba lemang masimo ya ba Jesu ntse ba bitsa ka bongwe ya ba o ba rupela taba ena ya bona o ba kenya taba ena ya hae o ba kenya taba ena hae go fitlhela ba e tshwara ka dilemo tse tharo le halofo a ntse a tsamaya le bona a bantsha ditlhapi tsane a bantsha tlhapi tsane bo Matheu a bantsha boeng ha na thwe ke ntho ena bolekgetho bane e mong le mong a motse go fitlha ka dilemo tse tharo le halofo go fitlhela a ba bopile jwale ha qeta a sa ile a ba kolobetse akere jwale ha qeta e ba o a tsuba o re ho bona ha se a tshubi o re iyang ka lefatshe lohle le bolelle babupuwa bohle efanyedi babupuwa ke batho le bolelle eng batho bohle efanyedi akere batho ba na le maemo a bona a sa lekaneng a sa tshwaneng a borui le a bofutsana a thuto le a o se kene sekolo a botona le a botshehadi a ke re morao tše ba sebile ba re go sona le go dipakeng tsa monna le mosadi kapa e tsebja ke nna fela tabeng montshetse ka ntle ngwaneo montshetse ka ntle e tsebja ke nna fela tabe ya go sona le batho ba tshwanang le nna tše motho a tshwanang le nna tše fela le mosadi o le wena ba e tsebe le a tshwanang le mmata ba ikena e le monna hele kaofela le bona bano ba dipakaneng bano ba lokela go etsa jwang go bolellwa efanyedi e reng Jesu o shwe e be sona sehlare se thusang moya wa mang wa hao o tswe le temona leno la gore ebe o motona fela o ipitsa mosadi o ipitsa monna ebe o mosadi o go nyetswe o bula le mosadi e mongwe go monna o le monna o go nyetswe o re ke ntho yo ha tabane a sa tla hulanya ga ditebi e mongwe nna ne ke tla ba le sekolo se bitsang Tamis nna ke rata go ba le dikohong go ba le nna ke sekolo sa motho e mongwe ke rata go ntshetsa pele ntho eno ga ke batle leloko le la semonomoya le felele ka nne a ba banana bana ba kgetha gore ga ba tla dusa o eketsa leloko lena motho a tswe ka tse tswang
tla tswa ntate ha ona ha sa le mo go kopanang teng ho na le puo ya Sesotho e re ngwana ke mpa e jwang mpa e tswileng ha ka mana ha o so ka kgetha o nyalwa ke ngwana le mongwe le ngwana na ke o mpa e jwang hai no a ke dikeng gore ke re le ha kana fela nka o tonkela ka dula le dipolo ka nka ya ka dipolo o na le go dula le ngwanana ya nyetseng ke ngwana le mong kapa ngwanana ya nyetseng ngwana le mong kapa moshanyana a nyetseng ke moshanyana le mong kapa moshanyana a nyetseng moshanyana mong e ga re dutse tjekere ke ngwetsi ya o mane ka diteng ha ke re ke mofanyana go mmala matswela le makana bono tsena di ditutu nka o tonkela nka ya kae nka ya ka dikolong o ke ka dikolong ha se tonkong ka dikolong nka ya o dulela ka dikolong Gidi ntate kgwedi nka o yela dikolong yang le ba bolelle bohle efang kenyedi e reng Jesu o ntshwetse